Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przed Tobą, Ojcze, stajemy skruszeni i obciążeni winami, a niosąc w sobie bezsilną samotność, szukamy Twojej pomocy. Bo przecież jesteś troskliwym pasterzem i nie chcesz śmierci grzesznika, lecz by się zwrócił do Ciebie w pokorze, a przez to życie otrzymał. W tym świętym czasie powrotu do Ciebie, gdy dajesz łaskę pokuty, o miłosierdzie błagamy z nadzieją i zło naprawić pragniemy. Potężne światło jaśniejsze od słońca, którego tarcza już wschodzi, wielbimy Ciebie, nasz Boże i Panie, w Najświętszej Trójcy Jedyny. Amen. Ześlij, Panie, światłość i wierność swoją. Osądź mnie, Boże, sprawiedliwie i broń mojej sprawy przeciw ludowi nieznającemu litości. Wybaw mnie od człowieka podstępnego i niegodziwego. Ty bowiem, Boże, jesteś ucieczką moją. Dlaczego mnie odrzuciłeś? Czemu chodzę smutny i gnębiony przez wroga? Ześlij światłość i wierność swoją. Niech one mnie wiodą. Niech mnie zaprowadzą na Twą górę świętą i do Twoich przybytków i przystąpię do ołtarza Bożego, do Boga, który jest moim weselem i radością. I będę Cię chwalił przy dźwiękach lutni, Boże mój Boże. Czemu zgnębiona jesteś, duszo moja? I czemu trwożysz się we mnie? Ufaj Bogu, bo jeszcze wysławiać Go będę. On zbawieniem mojego oblicza i moim Bogiem. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ześlij, Panie, światłość i wierność swoją. Przychodź nam, Panie, z pomocą przez wszystkie dni naszego życia. Rzekłem w połowie dni moich, odejść muszę, w bramach otchłani mnie opuści. Lat moich reszta, mówiłem, nie ujrzę już Boga. Na ziemi żyjących nie zobaczę już nikogo.
spośród mieszkańców tego świata. Rozbiorą moje mieszkanie i przeniosą ode mnie, jak namiot pasterski, jak tkacz zwinąłem me życie, a Pan jego nić przeciął. Od świtu do nocy kres mi położysz, krzyczę do rana. On jak lew miażdży wszystkie moje kości, kwile jak piskle jaskucze. Wzdycham jak gołębica, zmęczone są me oczy od patrzenia w górę. Panie, stań przy mnie, bo jestem w ucisku i oto ustrzegłeś moją duszę. Od czeluści zagłady, gdyż odrzuciłeś za siebie wszystkie moje grzechy. Ojciec głosi dzieciom wierność Twoją. Pan mi przychodzi z pomocą, więc grać mu będziemy pieśni na strunach przez wszystkie dni naszego życia. W świątyni Pańskiej chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przychodź nam, Panie, z pomocą przez wszystkie dni naszego życia. Ciebie, Boże, należy wielbić na Syjonie, Tobie dopełnić ślubów, do Ciebie, który próśb wysłuchujesz. Wszelki śmiertelnik przychodzi, wyznając swoje grzechy. Przygniatają nas nasze winy, a Ty je odpuszczasz. Szczęśliwy, kogo wybierasz i przygarniasz. On mieszka w Twoich pałacach. Niech nasycą nas dobra Twego domu. Świętość Twojego przybytku, cudami Twojej sprawiedliwości, odpowiadasz nam, Boże nasz Zbawco. Nadziejo wszystkich krańców ziemi i mórz dalekich, Ty swą mocą utwierdzasz góry. Jesteś opasany potęgą, uśmierzasz burzliwy szum morza. Huk jego fal zgiełk narodów, z powodu Twych cudów przejęci są trwogą mieszkańcy krańców ziemi. Ty ją napełniasz radością od wschodu do zachodu. Nawiedziłeś i nawodniłeś ziemię. Wzbogaciłeś ją obficie. Strumień Boży wezbrał wodami. Przygotowałeś im zboże. I tak uprawiłeś ziemię. Nawodniłeś jej bruzdy, wyrównałeś jej skiby. Spulchniłeś ją deszczami i pobłogosławiłeś plonom. Rok uwieńczyłeś swoimi dobrami. Tam, gdzie przejdziesz, wzbudzasz urodzaje. Stepowe pastwiska są pełne rosy, a wzgórza przepasane weselem, łąki się stroją trzodami,
doliny okrywają się zbożem. Razem śpiewają i wznoszą okrzyki radości. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ciebie, Boże, należy wielbić na Syjonie. Nawróćcie się do mnie całym swym sercem, przez post i płacz i lament. Rozdzierajcie jednak wasze serca, a nie szaty. Nawróćcie się do Pana, Boga waszego. On bowiem jest łaskawy, miłosierny, nieskory do gniewu i wielki w łaskawości, a lituje się na widok niedoli. Grzechy moje utkwiły we mnie jak strzały. Uzdrów mnie, Boże, lekarstwem pokuty. Grzechy moje utkwiły we mnie jak strzały. Uzdrów mnie, Boże, lekarstwem pokuty. Obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Uzdrów mnie, Boże, lekarstwem pokuty. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Grzechy moje utkwiły we mnie jak strzały. Uzdrów mnie, Boże, lekarstwem pokuty. Jednego tylko macie mistrza, który jest w niebie, Chrystusa Pana. Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił, i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym Ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył Ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów, dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają,
aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jednego tylko macie Mistrza, który jest w niebie, Chrystusa Pana. Bogu Ojcu niech będą dzięki za to, że dał nam swojego jednorodzonego Syna, Słowo, które stało się ciałem i jest naszym pokarmem i życiem. Z pokorą wołajmy do Niego. Słowo Chrystusa niechaj w nas przebywa. Spraw, abyśmy w tym wielkopostnym czasie częściej słuchali Twojego słowa i ze szczerą pobożnością mogli obchodzić wielkie święto ku czci Chrystusa, który jest naszą Paschą. Słowo Chrystusa niechaj w nas przebywa. Niechaj Twój Duch Święty nas poucza, abyśmy umieli zachęcać wątpiących i błądzących do kroczenia drogą prawdy i dobra. Słowo Chrystusa niechaj w nas przebywa. Daj, abyśmy coraz głębiej poznawali tajemnicę Chrystusa i wyrażali ją całym naszym życiem. Słowo Chrystusa niechaj w nas przebywa. Oczyść i odnów swój Kościół w tych dniach zbawienia, aby dawał o Tobie coraz doskonalsze świadectwo. Słowo Chrystusa niechaj w nas przebywa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, otaczaj swój Kościół nieustanną opieką, a ponieważ bez Ciebie śmiertelny człowiek upada, niech Twoja łaska powstrzymuje go od zła i kieruje ku zbawieniu. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.